Said Iqbal pun mengultimatum akan membawa kasus ini ke Mahkamah Internasional serta melaporkan Malaysia ke Organisasi Buruh Internasional jika pemerintah Malaysia tak mau mengusut tuntas kasus ini serta mengadili para pelaku. Bila di depan kedubes ini Malaysia tidak mau mendengar, langkah kami adalah dari Partai Buruh dan KSPI, satu, akan melakukan laporan ke ILO terhadap pelanggaran konvensi ILO tentang buruh migran. Kami akan minta sidang ILO nanti bulan. Halo, selamat datang kembali di channel YouTube saya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat teman-teman semua dimanapun teman-teman berada. Dan semoga teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat walafiat. Dan ucapan terima kasih saya buat teman-teman yang sudah dukung, sudah subscribe channel ini teman-teman. Saya ucapkan terima kasih banyak teman-teman. Semoga amal kebaikan teman-teman semua untuk mendukung channel ini dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dan juga buat teman-teman yang baru gabung di channel ini, saya ucapkan selamat datang. Saya mohon dukungannya untuk subscribe channel ini teman-teman, agar channel ini makin maju lagi ke depannya. Nah teman-teman, saya doakan teman-teman semua ya, semoga teman-teman selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang melimpah, dilancarkan dalam segala urusannya, dan juga Allah kabulkan segala hajat, doa-doa dan permohonan teman-teman semua. Amin ya rabbal alamin. Nah jadi di video kali ini teman-teman, saya mau ngajak nonton bareng ya dari channelnya Ria Oktorina teman-teman. Saya tampilkan di sini channelnya. Mari kita dukung, mari kita ramaikan channel ini dengan cara subscribe, like, share, dan komen agar channel Ria Oktorina ini makin besar lagi teman-teman. Dan di judul video kali ini teman-teman, judulnya adalah Bangang Jauh Beza Level Pemikiran Menteri-Menteri Malaysia, Presiden Partai Buruh Indonesia Perlu Diajar. Ini judulnya teman-teman ya. Bisa teman-teman sekalian baca. Di sini saya tampilkan. Ini judul ini berbahasa Malaysia teman-teman ya. Jadi apa maksudnya nih teman-teman judul ini? Saya pun kurang mengerti nih tentang judul ini karena ini judul berbahasa Malaysia teman-teman. Jadi langsung aja saya tampilkan video lengkapnya di sini. Mari kita tonton video ini agar kita tidak gagal paham nih teman-teman. Ini langsung aja kita simak video ini bareng-bareng. Said Iqbal pun mengultimatum akan membawa kasus ini ke Mahkamah Internasional serta melaporkan Malaysia ke Organisasi Buruh Internasional jika pemerintah Malaysia tak mau mengusut tuntas kasus ini serta mengadili para pelaku. Bila di depan kedubes ini Malaysia tidak mau mendengar, langkah kami adalah dari Partai Buruh dan KSPI, satu, akan melakukan laporan ke ILO terhadap pelanggaran konvensi ILO tentang buruh migran. Kami akan minta sidang ILO nanti bulan Juni. Yang kedua, kami bawa ke Mahkamah Internasional. Bukan ada yang dengar kau ngomong. Gak ada yang dengar kau ngomong. Kepolisian Selangor menahan salah satu dari dua tersangka WNI dalam kasus penembakan APMM, sedangkan satu WNI lainnya masih berstatus buron. Kita sedia maklum tugas hakiki APMM adalah mengawal perairan samudera negara kita daripada semua ancaman. Karena ini pembunuhan unkillable. Jadi pembunuhan yang terjadi tanpa ada kesalahan melalui proses pengadilan ke Mahkamah Internasional. Lah di Indonesia nggak ada lapangan pekerjaan. Sampai kita harus masuk secara haram ke negeri orang. Kita kalau masuk negara orang tanpa dokumen yang resmi atau yang sah, kita yang salah. Kalau kita berada pada kedudukan anggota pengak kuasa kita yang sedang mengawal kedaulatan wilayah kita, berdepan dengan sasaran yang setelah disuruh berhenti tak berhenti, so what do we do? Saya harap dirinya tidak akan menjejaskan hubungan diplomatik G2G, P2B dan P2P dengan pihak Indonesia dan mesti cari jalan penyelesaian yang semula. Puluhan buruh dari KSPI menggelar aksi di depan Kedutaan Malaysia di Jakarta, menuntut keadilan atas penembakan 5 pekerja migran Indonesia di perairan Tanjung Ru, Selangor, pada 24 Januari 2025. Presiden KSPI, Said Iqbal, mendesak pemerintah Indonesia agar menekan Malaysia untuk mengusut tuntas kasus ini.
Jika tidak ada kejelasan, pihaknya akan membawa kasus ini ke Mahkamah Internasional dan ILO. KSPI juga berencana melakukan aksi rutin hingga tuntutan mereka dipenuhi. Menurut kepolisian di Raja Malaysia, petugas Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, APMM, menembak kapal yang membawa pendatang ilegal, mengakibatkan 5 WNI menjadi korban, 1 diantaranya tewas. Kementerian Luar Negeri RI telah mengirim nota diplomatik, mendesak penyelidikan menyeluruh dan menyoroti dugaan penggunaan kekuatan berlebihan. Wakil Perdana Menteri Malaysia, Dato' Sri Dr. Ahmad Said Hamid, menegaskan bahwa insiden ini tidak akan memengaruhi hubungan diplomatik kedua negara. Ia meminta penyelesaian yang cepat dan adil, serta menekankan pentingnya kerjasama bilateral. Pemerintah Malaysia dan Indonesia diharapkan menyelesaikan kasus ini melalui jalur diplomasi agar tidak menimbulkan ketegangan lebih lanjut. Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI yang juga Presiden Partai Buruh Said Iqbal meminta pemerintah Indonesia bersikap tegas untuk meminta pemerintah Malaysia mengadili para aparat yang menembak dan menewaskan seorang pekerja migran Indonesia. Said Iqbal pun mengultimatum akan membawa kasus ini ke Mahkamah Internasional serta melaporkan Malaysia ke Organisasi Buruh Internasional jika pemerintah Malaysia tak mau mengusut tuntas kasus ini serta mengadili para pelaku. Selain itu, Iqbal mengatakan pihaknya juga bakal terus mengawal kasus ini, salah satunya dengan menggelar aksi rutin di depan Kedubes Malaysia yang ada di Jakarta. Diketahui, penembakan kepada 5 warga negara Indonesia ini terjadi pada Jumat 24 Januari 2025. Berdasarkan informasi dari kepolisian di Raja Malaysia, hal itu bermula ketika petugas patroli Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia atau APMM mendapati kapal yang membawa sejumlah PMI ilegal melintas di perairan Tanjung Ru, Selangor, Malaysia. Dari 5 orang yang menjadi korban penembakan, 1 diantaranya tewas. Atas peristiwa tersebut, Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia telah mengirim nota diplomatik untuk mendesak Malaysia menyelidiki kejadian penembakan tersebut, termasuk dugaan tindakan hukum penggunaan kekuatan secara berlebihan. Bila di depan kedubes ini Malaysia tidak mau mendengar, langkah kami adalah dari Partai Buruh dan KSPI, 1, akan melakukan laporan ke ILO terhadap pelanggaran konvensi ILO tentang buruh migran. Kami akan minta sidang ILO nanti bulan Juni. Yang kedua, kami bawa ke Mahkamah Internasional. Karena ini pembunuhan, unkillful. Jadi pembunuhan yang terjadi tanpa ada kesalahan melalui proses pengadilan. Ke Mahkamah Internasional. Yang ketiga, kami akan besar-besaran. Ini baru sedikit. Ini mobil komando juga rusak lagi tadi karena kehujanan. Ya, kita akan besar-besaran aksi setiap hari di kedutaan Malaysia. Orang tahu tak, kalau mental miskin itu lebih berbahaya daripada kemiskinan. Mau tahu mental miskin itu seperti apa? Suka mengeluh, tidak pernah bersyukur, terus selalu menyalahkan orang lain. Ketika tidak ada yang disalahkan, pasti nyalahin takdir atau nasib. Itu namanya mental miskin. Ya. Jadi biar kamu itu miskin tapi jangan punya mental miskin, ya. Buang itu mental miskin itu, oke? Percuma kau ngoceh-ngoceh, Miss N. Bukan ada yang dengar kau ngomong. Gak ada yang dengar kau ngomong. Untuk pengetahuan kamu, saya ngomong-ngomong itu bukan kamu targetnya, ya. Orang-orang si pembuat kesalahan ini, ya, tidak akan melihat VT kita karena dia benci kita, dia akan skip, ya. Dalam 100% mungkin ada 10% pun nggak sampai yang nonton VT saya, tapi bukan itu target saya. Target saya malahan orang yang IQ-nya di atas rata-rata. Karena apa? Karena mereka yang akan membantu menertibkan kamu. Oh, hui. Otoritas Malaysia mengungkapkan bahwa insiden penembakan terhadap 5 WNI di perairan Tanjung Ru, Selangor terjadi sebab dugaan serangan dari kapal yang ditumpangi WNI terhadap kapal patroli Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia atau bisa disebut APMM. Kita kalau masuk negara orang tanpa dokumen yang resmi atau yang sah, kita yang salah. 150 pekerja migran Indonesia dipulangkan dari Malaysia lewat Tanjung Pinang Sri Bintang Pura.
Lah di Indonesia nggak ada lapangan pekerjaan. Sampai kita harus masuk secara haram ke negeri orang. Korban yang masih hidup masih bisa digali informasi dan kebenarannya. Dia orang tuh masuk perairan Selangor, urusannya apa? Itu kan negeri orang ya? Dia orang nak cari kerja, Bu. Apakah Macan Asia bisa membuka lapangan pekerjaan dan menghentikan orang yang masuk haram ke Malaysia? Yo ndak tahu, kok tanya saya. Kita beralih ke informasi lainnya pemirsa. Kepolisian Selangor menahan salah satu dari 2 tersangka WNI dalam kasus penembakan APMM, sedangkan 1 WNI lainnya masih berstatus buron. Kepala Polisi Selangor, Datuk Hussein Omar Khan, mengonfirmasi bahwa tersangka berusia 35 tahun ditangkap di Teluk Panglima Garang, Banting, Provinsi Selangor, sekitar pukul 22.30 waktu Malaysia. Sejak pekan pertama terjadinya insiden, kepolisian Malaysia mengklarifikasi peristiwa penembakan di perairan Pantai Morib, Tanjung Ru, Selangor sebagai percobaan pembunuhan. Kepala Kepolisian Selangor mengatakan bahwa penyidikan hampir selesai dan mungkin paling cepat minggu depan sudah diserahkan ke Wakil Jaksa Penuntut Umum. Adapun 14 saksi dari APMM telah diperiksa dan kemungkinan akan dipanggil lagi untuk diinterogasi lebih lanjut. Insiden tembakan di perairan Tanjung Ru Banting membabitkan pegawai agensi penguasaan maritim Malaysia APMM dan pendatang asing tanpa izin parti warga Indonesia diharapkan tidak menjejaskan hubungan diplomatik kedua-dua negara. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, ia secara keseluruhan merujuk hubungan kerajaan kepada kerajaan, perniagaan kepada perniagaan dan rakyat kepada rakyat. Mula selanjut, Ahmad Zahid yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah turut meminta penyelesaian segera dilakukan susulan isu itu. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mengadakan lawatan di Media Prima Berhad dan menjadi tetamu undangan dalam podcast utama Buletin TV3 yang akan disiarkan pada Ahad ini. Perkara itu adalah sesuatu yang amat mendukacitakan dan Yang Mulia Presiden Prabowo Subianto baru saja mengadakan kunjungan negara ke Malaysia dan kita harus bersikap adil kepada mereka dan tindakan perlu dilakukan di atas ketidaksengajaan atau atas kesengajaan yang berlaku dan saya harap ianya tidak akan menjejaskan hubungan diplomatik G2G, P2B dan P2P dengan pihak Indonesia dan mesti cari jalan penyelesaian dengan segera. Satu perkara saja saya nak kongsi dengan rakan media. Ini adalah merujuk kepada satu insiden pada 24 Januari di Tanjung Ru, Selangor yang bermula apabila Area Control Center di Klang telah mengesan kontak curiga yang memasuki perairan negara ya, di perairan Pulau Keri pada 2.58 pagi dan Pusat Operasi Maritime Negeri Selangor kemudian mengarahkan bot APMM iaitu bot Penggalang 31 untuk segera membuat pintasan terhadap kontak curiga tersebut. Okey ya. 2.58 pagi setelah radar mengesan pergerakan yang mencurigakan. Kita sedia maklum tugas hakiki APMM adalah mengawal perairan samudera negara kita daripada semua ancaman. Ya. Dan bot Penggalang 31 ini kemudiannya berjaya mengesan kontak curiga tersebut. Istilah kita guna ni kontak curiga. Sebenarnya ada satu bot. Ya. Dan APMM mulakan dengan memperkenalkan diri dengan menggunakan loud hailer untuk memberi amaran. Ya, memberi amaran
dengan menggunakan laut hela di samudera luas ya, awal pagi. Itu penting. Ya. Tindakan pertama memberi amaran itu adalah tindakan yang sangat penting yang telah dimulakan. Dan ternyata bot tersebut tidak menghiraukan amaran. Ya. Dalil tidak menghiraukan amaran itu adalah terus bergerak, terus pecut, terus bergerak, laju. Jadi tentunya APMM atau bot APMM, bot penggalang 3 ini, kalau setelah bot tersebut diberi amaran malah melarikan, bergerak, tidak berhenti, maksudnya bot itu harus dikejar. Jadi berlaku kejar mengejar. Ya. Dan pada ketika itu juga berlaku percubaan bot tersebut untuk melanggar bot APMM ya. Percubaan melanggar itu secara jelas mensasarkan pada bahagian enjin bot. Enjin bot APMM ini dia bot petrol. Jadi dalam bahaya kalau satu enjin bot petrol ni dirempuh gitu, dia boleh menyebabkan letupan lah ya. Baik. Kerana perbuatan melanggar itulah, maka tembakan amaran dilepaskan ke udara, ada dibuat. Okey ya. Di sebalik tembakan amaran ke udara itu pun ternyata bot itu tidak berhenti. Okey. Dan ketua bot APMM dalam keadaan begitu kemudiannya mensasarkan pada bahagian bot berkenaan ketika kejar mengejar kan, diberi amaran tak berhenti, diberi tembakan amaran juga tidak berhenti, maka tembakan seterusnya adalah bahagian enjin bot tersebut. Ya, itu akan membolehkan bot itu berhenti lah. Ya, kalau tembakan itu boleh menghentikan. Ya. Tapi ternyata bot itu terus memecut dan pada ketika itu berjaya meloloskan diri. Dalam adegan kejar mengejar itu berjaya meloloskan diri. Jadi bot APMM balik semula ke JT dia lah. Ya. Baik. Insiden ini bermula 2.58 pagi ya. Pukul 3 pagi itu. Hanya pada pukul 9 pagi itu ada dua perkara yang saya nak kongsi. Yang pertama, bahawa kita telah menerima laporan ada satu bot yang berada di darat, tersadai di darat, dan di dalamnya ditemui dua lelaki. Satu yang cedera, satu yang pada waktu itu tidak bergerak, tetapi setelah pasukan perubatan datang dan membuat pemeriksaan disahkan meninggal. Jadi satu meninggal, satu lagi cedera. Ini berdasar pada maklumat lebih kurang jam 9 pagi bila diterima laporan. Pada hari yang sama juga, satu lagi aduan yang memaklumkan bahawa ada 3 lagi lelaki yang cedera kesan tembakan yang telah dimasukkan ke hospital, iaitu di Hospital Serdang. 3 lelaki yang cedera kesan tembakan dilaporkan. Pihak kita menerima laporan bahawa orang yang cedera dihantar di Hospital Serdang kecederaan kesan tembakan. Okay. Yang meninggal dan juga yang cedera yang dalam bot itu hari yang sama juga itu dihantar ke Hospital Kelang. Okay, ya.
menjadikan 1 meninggal, 1 cedera di Hospital Kelang dan 3 di Hospital Serdang. Okay, baik. Tapi ada 1 lagi yang sebenarnya cedera juga, dihantar ke hospital, tapi dia memilih untuk tak nak masuk hospital. Jadi kita kenallah identiti dia. Baik, itu fakta awal. Baik, apa tindakan seterusnya yang dibuat? Okey, Yang pertama ialah oleh kerana insiden ini melibatkan satu pasukan penguatkuasa yang tugas hakikinya adalah mengawal keselamatan perairan negara daripada ancaman. Tugas mereka itu sendiri sebenarnya tugas yang berbentuk life threatening. Boleh saja mengancam nyawa, boleh saja mengancam keselamatan, boleh saja menyebabkan kerosakan pada aset kerajaan. Kalau boleh saya kongsi dengan rakan-rakan media, saya cuma ambil insiden-insiden yang membabitkan APMM yang tempoh-tempoh kebelakangan ni saja. Saya tak mau ambil yang jauh-jauh lah. Dalam sejarah APMM ni dia umur dah 11 tahun dah. Kita ambil yang ujung-ujung misalnya. Kalau rakan-rakan masih ingat, rakan-rakan media masih ingat, insiden di Pulau Sebatik. Ada seorang anggota APMM cedera kekal. Kenapa? Kena tembak matanya. Okey. Di Pulau Sebatik. Sebab apa? Awal pagi mengesan penyeludup. Mengesan penyeludup awal pagi dan kena tembak mata. Kecederaan kekal. Okey, Apa lagi? Tak kala mereka mengesan bot nelayan asing. Itu media laporkan dengan meluas. Ada anggota kita yang ditetak di kepala, ditendang jatuh ke laut, dilanggar dengan bot. Bot APMM dirempuh enjinnya. Semua itu dalam rekod APMM. Saya tak sebut satu persatu lah, nak membuktikan bahawa dalam menjalankan tugas menjaga keselamatan, bentuk tugasan mereka itu sendiri adalah satu tugasan yang di satu sisi mereka kena ikut peraturan dan undang-undang sesuai dengan bidang kuasa yang mereka diberikan. Di satu sisi yang lain, mereka berdepan dengan segala bentuk ancaman dalam bentuk pencerobohan nelayan asing, penyeludupan senjata, dadah, penyeludupan manusia, penyeludupan barang perlu, kemudian kehadiran illegal immigrants dan segala macam. Okey. Jadi dalam konteks itulah apabila rada mengesan konteks yang mencurigakan dalam rada, maka pusat kawalan mengarahkan bot APMM masuk dalam suasana itu setelah diberikan amaran melalui laut hela, melalui tembakan ke udara. Ternyata bot yang dikejar itu tidak berhenti. Baik. Yang pertama saya establish tadi angka yang disahkan meninggal dan juga cedera. Okey, mereka daripada warga Indonesia yang tanpa dokumen lah. Dia tak ada dokumen. Dan pihak polis menyegerakan siasatan. Dalam siasatan itu, polis telah pun menangkap seorang lelaki yang disahkan dalam siasatan awal ni peranannya sebagai transporter. Transporter ni maknanya orang yang berperanan untuk bawa masuk keluar orang yang tanpa sebarang dokumen ke negara kita lah. Ya, polis dah tangkap dan siasatan awal menunjukkan yang dia ada terkait dengan bot yang menjadi sasaran kejar oleh APMM tu. Ini siasatan masih awal. Kita dah establish begitu. Okay. Siasatan masih dibuat kerana kita baru establish angka-angka ini. Baik, siasatan yang dibuat sekarang ini oleh pihak polis adalah pertama,
di bawah Seksyen 307 Kanun Keseksaan, iaitu di bawah percubaan membunuh. Itu yang pertama. Yang kedua, Seksyen 39 Akta Senjata Api 1960, iaitu senjata tidak boleh dilepaskan tembakan kecuali ada sebab dia lah, ya. Seksyen 186 Kanun Keseksaan, iaitu menghalang penjawat awam dalam menjalankan tugas dia. Dan Seksyen 26A, ini ATIPSOM, Akta Trafficking in Person, ATIPSOM 2007, tapi kita siasat di bawah Smuggling of Migrant, SOM. Kita siasat menggunakan Akta ATIPSOM, tapi sebab serius, ini soal penyeludupan migran, maka siasatan itu dibuka. Tapi saya nak sebut, siasatan ini masih awal dan kita tidak menolak kemungkinan apabila semakin kita menyoal siasat, mereka yang ditangkap atau mereka yang cedera yang sekarang kita tahan ini, semakin kita menyiasat, kita tak menolak. Berdasar pada pattern siasatan kes dalam situasi yang serupa, ianya boleh membawa kepada dibuka kertas siasatan berkait dengan penyeludupan dadah, berkait dengan penyeludupan senjata, berkait dengan penyeludupan ini tadi smuggling of migrant, kan? Itu dah dibuka. Kita tak menolak kemungkinan dibuka siasatan nanti berasaskan kepada seksyen-seksyen lain di bawah kesalahan-kesalahan yang lain, perkara penyeludupan tadi. Penyeludupan ini bukan saja di seluruh orang, ya, kita banyak rekod kes kita yang kita rekodkan sepanjang APMM beroperasi, dia dapat lumpuhkan dan halang penyeludupan dadah, senjata, ya, dan segala macam. Jadi kita tak menolak kemungkinan itu. Baik. Oleh kerana ianya melibatkan sejumlah warga Indonesia, pihak kedutaan Indonesia menghubungi kita untuk mendapatkan akses dengan mereka ini. Kita telah benarkan, ya, mereka telah pun mengadakan pertemuan di hospital di mana mereka itu dirawat. Sebab mereka masih lagi di bawah status tahanan reman, ya. Kita reman mereka. Kita tahan untuk tujuan siasatan di bawah akta-akta yang kita sebut tadi. Kemudian pada ketika yang sama ada permintaan daripada kedutaan Indonesia, maka kita benarkan akses itu dibuat. Itu yang pertama. Yang kedua, APMM sendiri sekarang sedang menjalankan siasatan dalaman ke atas anggota yang terlibat. Okey. Yang ketiga, ini adalah siasatan oleh pihak polis ke atas pihak APMM yang tadi saya sebut, ya, di bawah Akta Senjata Api dan sebagainya. Okey. Saya baru saja mengadakan pertemuan tadi dengan Tan Sri Razarudin dengan Datuk Hussein, dan kita bersetuju bahawa ketika siasatan oleh pihak polis ke atas APMM ini, kru yang terlibat pada insiden itu juga sepanjang siasatan ini mereka akan kita rehatkan. Okey. Dan siasatan ini bukan dikendali oleh IPD Banting. Ini telah diambil alih oleh Ibu Pejabat. Ya, kerana semakin kita siasat, kita dapati bahawa ianya ada potensi siasatan itu membuka kepada siasatan seksyen-seksyen yang jauh lebih serius. Jadi dia tak memadai dengan IPD daerah saja. Sekarang dah diambil alih oleh Ibu Pejabat. Jadi itu penting untuk saya establish beberapa perkara tentang insiden 24 hari bulan baru-baru ini. Okey. Kalau ada soalan? Tadi saya sebut akta tak sebut. Oh, tak dengar sayang lah. Saya ulang balik lah itu. Okey. Saya kata Farah saya sebut satu-satu ya. Seksyen kita Seksyen 307 Seksyen 39 Akta Senjata Api 1960. Pagi itu berapa orang terlibat tu sih? 6 orang. Dalam bot APMM. Okey.
ialah kita buat siasatan menyeluruh lah. Jadi oleh kerana mereka adalah anggota yang bertugas pada pagi itu dan kita siasat di bawah Akta Senjata Api kerana hari itu ketika mereka menjalankan tugas ada penggunaan senjata api, okey, iaitu letupan. Jadi kita sementara siasatan itu, pertama APMM sendiri menjalankan siasatan dalaman, polis juga membuka kita siasatan. Okey. Baik. Saya sebut sebab itu saya bagi latar belakang yang sangat jelas. Ya. 2.58 pagi, 3 pagi, ya. Tugas APMM setelah menerima kontak yang mencurigakan, pergerakan mencurigakan. Dan berdasarkan kepada kerja APMM ni, kalau dia berhadapan dengan kontak mencurigakan ni, selalunya insiden berkaitan dengan penyeludupan, senjata, dadah, illegal immigrant, segala macam. Okay? Ya. Sebab itu, mereka berikan amaran melalui hela, mereka melepaskan tembakan ke udara, kemudian berlaku bot APMM ikut dilanggar dan ketika keadaan yang dekat itu didapati memang ada senjata parang di dalam bot yang mereka kejar. Jadi kita kena ambil keseluruhan konteks itu. Kalau kita berada pada kedudukan anggota penguatkuasa kita yang sedang mengawal kedaulatan wilayah kita, berdepan dengan sasaran yang setelah disuruh berhenti tak berhenti, so what do we do? Okay. Dan setelah diberi amaran, diberikan tembakan ke udara juga, tak menghentikan mereka. Dan setelah kita tengok, maka itu tindakan yang dibuat pada ketika itu. Ya. Berapa jauh? Dia agak di laut ni kita nak suka apa? 3 batu, 4 batu gitu lah. Perairan Pulau Keri tu. Nanti saya nak tahu nautika dia semua ada. Kalau segitu saya tak tahu. Dia dalam lingkungan 2 ke 3 batu lah. Ada koordinat semua ada. Ya, itu akan menjadi semua tumpuan siasatan kita. Okey. Kita akan fokuskan pada siasatan dalaman pun berlaku, siasatan oleh pihak polis juga berlaku. Kita akan siasat semua. Terlalu awal untuk saya nak kata apakah mereka buat tindakan kena tu, itu sebab sekarang dah jadi kes yang disiasat. Okey. Mereka ni. Status mereka stabil lah sekarang ni. Okey. Biar kita siasat dulu sebab kita baru dapat tangkap lelaki yang kita sahkan peranan dia sebagai transporter. Okey. Okey, jadi bila kita dapat dia nanti, bila polis siasat dia, kita akan dapat establish lah angka. Untuk menghentikan bot. Untuk menghentikan bot. Setelah disuruh berhenti tak berhenti. Okey. Disuruh berhenti tak berhenti, tembakan disasarkan pada bot untuk menghentikan bot lah. Biar polis sasar lah yang tu. Okey. Menteri Dalam Negeri tak boleh nak ulang lah yang tu. Baiklah. Saya kata keluar Menteri Dalam Negeri sahkan tembakan APMM tersasar. Jadi orang tak percaya lah APMM jaga laut itu ni kan. Okey. Merujuk insiden ni maksudnya? Ada sindiket yang memamerkan di sosial media beri perkhidmatan transport warga asing masuk dan keluar. Itu semua kita akan siasat sampai ke akar umbi lah mereka itu. Okey. Dia banyak mode transportation ni banyak berlaku. Saya boleh syarah satu-satu. Jadi biar kita tumpu pada insiden ini kerana kita dah dapat tangkap lelaki yang kita buat masa sekarang, kita establish dia sebagai transporter. Dan rekod semakan pasport immigrationnya juga menunjukkan pergerakan dia pulang pergi.
Okay, dengan untuk satu tujuan ni. So kita akan bagaimana dia mengiklankan servis dia apa semua tu, biar Datuk Husin dan tim dia, Datuk Zainal akan siasat perkara itu. Okay, itu ya. Ya. Saya tak mau buat preemptif ataupun nak buat andaian apa-apa. Tak wajar lah. Ya, saya cuma berkongsi fakta setakat yang tadi. Selebihnya pihak polis akan lakukan siasatan. Okey ya. Siapa yang kita akan sasar siasatan? Satu lelaki yang peranan dia transporter, lagi tu yang dalam bot tu. Yang 3-4 orang yang cedera tu, mereka boleh bercakap. Okey, mereka akan kita ambil keterangan. Itu lebih tepat kalau dia kata 7 orang, 7. Dia kata 70, 70 lah. Kalau dia kata ada kanak-kanak wanita, kita establish maklumat itu ketika siasatan dibuat dan dilengkapkan. Buat masa sekarang tak wajar kita buat andaian. Dan saya ajak semua rakyat juga jangan buat andaian itu. Beri peluang polis buat siasatan, establish the fact, dan kita akan buat secara profesional dalam keadaan ini. Oleh kerana kes ini membabitkan warga Indonesia misalnya, pihak kedutaan je menghubungi kita untuk melawat. Okay? Dan kerana keadaan mereka ketika itu berada di hospital, kita benarkan. Apa maksudnya? Maksudnya kita transparent. Kita tak ada apa yang kita nak sembunyikan. Kita akan lakukan dengan penuh tertib dan penuh tanggungjawab. Okey? Tidak normal kalau kita ada kejadian serupa membabitkan rakyat kita luar negara. Itu tindakan yang kita akan buat juga. Ya, itu understanding kita. Terutama kita dengan Indonesia, sebuah negara jiran yang dekat. Okey? CCTV untuk FMM. Cadangan yang bagus saya akan lengkapkan lagi kali. Berikan tak ada. Kita dalam kapal kita tak ada. Saya tak ada. Okey. Tapi dalam gambar kapal yang terlibat semua kita ada lah. Dia bercala kat mana, digempur kat mana, semua kita ada. Yang tu. Sebab itu biasa jadi subjek siasatan polis. Okey. Idealnya saya nak lah anggota saya semua ada body worn camera, kapal yang kemudian suluh semua CCTV kan. Kemudian spotlight yang terang benderang ketika laut 3 pagi. Itu cukup cantik kalau kita dapat buat. Ria News akan terus memberikan berita terbaru dan terupdate mengenai Indonesia dan Malaysia, memberikan informasi yang akurat dan relevan bagi Anda. Jangan lewatkan perkembangan terkini yang akan kami hadirkan setiap saat. Nah teman-teman, jadi itu ya videonya udah kita saksikan ya dari channelnya Ria Oktorina ini teman-teman. Memang sedang ada kekisruhan ya antara Indonesia dan Malaysia ini teman-teman, tentang penembakan ya yang terjadi di Malaysia ini. Untuk warga negara Indonesia nih teman-teman, ada 5 warga negara Indonesia yang tertembak ya di kapal nih teman-teman ya oleh kepolisian Malaysia ini teman-teman. Dan menurut wakil Perdana Menteri Malaysia tadi teman-teman, jadi permasalahan ini memang tidak mempengaruhi hubungan bilateral antara Indonesia dan Malaysia nih teman-teman. Dan jadi bagaimana menurut teman-teman semua tentang video ini? Silahkan teman-teman tuliskan di kolom komentar untuk pendapatnya teman-teman. Saya tidak bisa berkomentar banyak ya tentang video ini teman-teman. Jadi silahkan penilaian teman-teman semua tentang video ini. Dan video ini saya cukupkan sampai di sini dulu teman-teman. Saya mohon maaf apabila dalam video ini masih banyak kekurangan, masih banyak kesalahan, kata-kata juga yang belum sempurna, dan penyampaian isi konten yang belum baik nih teman-teman. Jadi saya mohon dukungannya terus buat teman-teman yang belum subscribe untuk subscribe channel ini agar channel ini makin baik lagi ke depannya. Dan semoga kita dipertemukan lagi di video-video berikutnya dalam keadaan sehat walafiat tentunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.